Ntanda ndi njira ya kwathu. Ntanda ndi njira ya kwathu. Kokondweletsa pozindikira. Ntanda ndi njira ya kwathu. Ntanda ndi njira ya kwathu. Inyamule ntanda ndi njira ya kwathu. Kokondweletsa pozindikira. Ntanda ndi njira ya kwathu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu, believer. Lero pa 11 May 2023, sabutopiki, njira yopitira kumwamba. Mwana Mulungu, pali minomfu yapa, tidalitsika apa, tinenepa, musayiwale tili mchipinda. Yesu ndio phunzira ake mchipinda. Matopiki akuluakulu mchipinda. Minofu ikugawidwa mchipinda. Mwana Mulungu, chapter number 14 nchimene tikuwerenga. Dzulo linali pano timanena kuti kudzudzula. Dziko langa sifuna dzudzulidwa. Amangofuna message yongowayamika, yowasisita. Dzoti adzudzulidwe safuna, amakhumudwa. Mamuna mwenda naye si wanu, ndi uchimo muchitawo. Sunganene kuti Ambuye andipatsa mamuna wa mwini. Ayi, dziko langa sifuna zimenezi. Dziko langa sifuna zimenezi. Mayi wopemphera samavala chonchi. Dziko sifunayi. Sitimabwera kuntchito utaledzera maso ali pyu ndi champa. Ayi, dziko sifuna zimenezi. Musamakule mtima mudzidzichepesa pansi pa phazi la Mulungu. Dziko sifuna zimenezi. Kundzudzula, kukhumudwa. Kundzudzula pomwepo basi mpingo wanu ndachoka minister yanu. Kundzudzula pomwepo akupanga left pa group. Mungandidzudzule. Anthu safuna ngakhale kulangizidwa. Safuna ngakhale kuphunzisidwa. And mzimu ophunzisika kulibe. Ambiri ngokula mtima. Yesu anati, Petro, zimene unena zisudzidziwa. Iyayi, ungamanene kuti upereka moyo wako, ungopereke moyo. Tambala sanalire, udzakhala utandikana kale katatu kuti sundidziwa. Pompo Petro adakhala chete, sadapitirise. Ambiri dziko langa akadzudzulidwa makani, kupeza podzikanira. Ayi, ndapanga zimenezi pazifuka zakuti, pazifuka zakuti. Sungapepese, sungakhale chete. Uradzudzulidwa kuti sudalankhule bwino. Uradzudzulidwa kuti sudavale bwino. Uradzudzulidwa kuri suchita bwino. Uradzudzulidwa. Believer. Tinkunena mchipinda oyera mtima adzidzudzulidwa ende adzikhala odzudzulika. Opita kumwamba adzilangizidwa, adzisunga mwambo. Ana Mulungu adzimvetsera kamadzudzulidwa, adzisunga chiyero. Sitimachita chonchi. Mayi wa pabanja sakhala chonchi. Mzibambo okwarira samapanga zimenezi. Makhalidwe awa si a munthu opemphera. Ukamadzudzulidwa udzilandira chidzudzulo pompo. Ulendo umene utheka. Udzimva chidzudzulo. Siya mkazi wako, pita kwa mkazi wina. Anthu akakukhalira pansi udzimva chidzudzulo. Munthu mkulukulu samagonane mtiwana. Lekani. Muchitisa manyazi banja lanu. Muchitisa manyazi chipembedzo.
sichonjolekani mudzimva chidzudzulo, mudzidzudzulika. Ambuye tithandize. Chapter number 14 verse number 1 mpaka na verse number 6 tili pamene palero. Sabutopiki, njira yopitira kumwamba. Tiwerenge limodzi. Mawu otsogolera. Yesu aneneratu zakubweranso kwake. Verse number 1. Mtima wanu usavutike. Mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Nyumba ya Atate wanga alimo malo okhalamo ambiri. Ngati sikudali kotero ndikadakuwuzani inu. Pakuti ndipita kukukonzerani inu malo. Ndipo ngati ndipita kukakonzera inu malo, ndidzabweranso. Ndipo ndidzalandira inu kwa ine ndekha, kuti kumene kuli ineko mukakhale inunso. Ndipo kumene ndinkakwa ine mudziwa njira yake. Verse 5. Thomas ananena ndi iye, Ambuye, sitidziwa kumene munkako, tidziwa njira bwanji? 6. Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo. Palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Koma mchipinda ichi omvera, njira yopitira kumwamba. Mwana Mulungu kudziko kuno kuli njira zosiyana-siyana. Njira ilipo njira mwana Mulungu yopitira ku Blantyre, ndi njira ina mwana Mulungu yopitira kumunda. Tikamakamba za njira, zilipo njira zambiri. Njira zopitira ku town, njira yopitira kumunda, njira yopitira kumanda. Bilifa imene jaso ndi njira. Njira yopitira kumadzi ndi njira. Njira yopitira kunsika ndi njira. Njira ina yopitira ku chalichi ndi njira. Njira yopitira kwa aneba ndi njira. Njira yopitira ku phiri ndi njira. Lero mapadera mwana Mulungu sitikukamba njira zonsezo koma njira imodzi yokha. Njira yopitira kumwamba. Kodi ndi njira iti imene ife tingayende kuti tikafike kumwamba? Yesu mchipinda audziulula, akuwauza ophunzira. Njira yoti mukafike kumwamba ndi iyi. Njira yoti muyende bwino mukafike mparadiso ndi iyi. Mwana Mulungu, pali ubwino wakuyenda njira. Ukamayenda njira bilifa tamvera, suvulala. Dziko langa ladzaza ndi anthu amene akuyenda benchire mpaka napano. Dziko langa ladzaza anthu akuyenda m'maenje, anthu ali pirikiti, ali mchire. Ine sinimadabwa, ambiri avulala. Bilifa chapter 14. Yesu opitiliza kuphunzitsa. Ndapa akuwauza kuti ineyo ndi njira. Koma petro koyambiriraku akunena kuti mtima wanu usavutike. Khulupirirani Mulungu, khulupirirani inenso. Amauza kuti mtima usavutike chifukwa choti kunali mpata otsazikana ndi uchoka. Petro ndichoka pakati panu. Simoni ndikuchoka ine, achina Yohani, Andrea ndiuchoka. Koma mtima wanu usavutike chifukwa kuchoka kwa ine sindikupita ulendo wamba, ndiupita kumwamba. Ngakhale andimenye, kandithitsimula, kandikhomera pa mtanda, ndiupita kumwamba. And ulendo upita kumwamba sindikupita kosewera, ndiupita kakukonzera inu malo. And ndikamaliza kukonza malo ndidzabweranso, ndipo ndidzalandira inu kwa ine ndekha. Malo kumwamba kwalipo, ngati kudalibe nkadakuwuzani. Ndidachoka konko ine, ulendo ndupita kakonza malo kuti kumene kukukhala ine inunso mudzikakhala komweko. Ndayiona dziko injozunza,
ndikukakwanza malo amtendere. Ndayona dziko njolodzana ndikukakwanza malo amtendere. Ndayona dziko njodzaza njelasi ndikupita kakwanza malo amene kulibeko jelasi. Ndayona dziko ndi dziko ya marenda ndikupita kakwanza malo opanda marenda. Ndayona dziko ndi dziko lokondera munthu mmodzi matiriyoni anzake alibe khwacha alibe landi. Dziko lokondera, dziko louma ndikupita kakwanza malo. Ndikamaliza ndidzabweranso. Ali mchipinda ndophunzira Petro, ndikangomaliza ndidzabweranso. Ndimafuna ndinene ku dziko langa, akamaliza kukonza malo Yesu akubwera. Akamaliza kukonza nyumba yanga Yesu akubwera. Akamaliza kukonza nyumba yanu Yesu akubwera. Akamaliza kukonza nyumba za oyera mtima Yesu akubwera. Aunena kuti pobwerapo ndidzabwera ndekha. Sakuntuma munthu, sakuntuma Abrahamu, sakuntuma Sohiya, sakuntuma Moses adzabwera yekha. Akamaliza kukonza malo Yesu abwera yekha kudzalandira oyera mtimawo. Akubwera yekha Yesu mamuna woyera. Akubwera yekha Yesu mamuna opanda chinyengo. Akubwera yekha Yesu mamuna wachikondi. Akubwera yekha Yesu otsata mawu. Akadaruma Abrahamu ena ndikadatha kundandolera Abrahamu. Musandisiye chifukwa cha mitala, inunso mudali nayo mtengeni. Koma akubwerayi sadapangepo za mitala, sadapange za mitala. Bilifa mundi mfasaka akadaruma Yakobo tikadathaka mpanaye nanunso mudatenga mdzakazi. Inenso chifukwa cha kusabala ndatenga mdzakazi. Musandisiye. Ulendo uwu aubwera yekha Khristu opanda chinyengo otsata mawu. Akubwera yekha Khristu. Palibe dzoti ayayi inu bwanji mudadzatengaso wina inu iyayi bilifa tamvera. Ndikamaliza Yesu anakuti ndidzabwera ndekha kudzalandira inu, kudzatenga inu mwa ine ndekha. Ulendo wopita mparadiso ndiubwera ndekha kudzakutengani. Ndikamaliza ndiubwera kudzakutengani. Ndikangomaliza ndiubwera kudzatenga oyera mtima. Ndikamaliza ndidzatenga mabirifa onse kuwasamusa pa dziko loponderezana. Ndidzasamusa pa dziko yowawa, dziko amarenda. Dziko lino njodzadzani matenda. Ati maina amatenda obwerabe. Maina ena amatenda alero kale kudalibe dzimatenda dzinazi. Olo mpaka na panobe kuchipatala matenda ake maina ake kulibe. Ufotokoza munthu ati kuyang'ana mbuku mawo matenda achilendo sopezeka. Yesu akubwera kudzatichosa pamenepo. Nthawi zonse mangubula mumva chani dzinache kuti anene malungu osi malungu. Nsana si nsana ya chopweteka nchani ndi munthu ati umenenso si munthu ye koma ndimva kwawo pawawa mpari. dziko ino Yesu akubwera kuti kudzatenga endi pano akukonzabe malo. Topiki ya lero njira yopitira kumwamba. Ndeto masadafunsa Ambuye tidziwa njira bwanji, tidzayenda bwanji, ulendo oti tipite mparadiso tidzayenda bwanji, mayendedwe aja adzakhala bwanji. Kodi padzakhala mahokopita kapena ndege dzukulu majeti? Kodi padzakhala makwerero kuti tidzayende? Ulendo umene tidzayenda bwanji? Mpamene Yesu akuyankha, Thomas, ine ndine njira, choonadi kumasomoyo. Endi palibe munthu amene angadze kwa Atate, palibe munthu amene angafike kwa Mulungu ngati sadzera mwa ine. Yesu achitatsindika mchipinda akwauza ophunzira, ananga musapusisane, ananga musamanamizane. Wapita kumwamba sakudzera njira ina, wapita kumwamba njira yake ndine. Ngati wina sadzera mwa ine, ngati wina sakhala mwa ine, ngati wina sakhulupirira ine, ulendo mudabwe nawo. Ndimafuna ndilizepherere mwana Mulungu. Dziko langa ladzadza mdzipembedzo. Ena amapemphera usiku, ena amapemphera mumtsinje, ena amapemphera mumtengo, ena amapemphera mtchalichi, ena amapemphera muholo, ena amapemphera pamphambano. Tamverani, maina amatchalichi ambiri mpiri
ndinene pano palibe tchalichi imene ikupita kumwamba kuti tchalichi nchimene chikupita kumwamba. Chitchalichi kapena birifa kapena woyera mtima amene akupita kumwamba ndiye khayo amene akuyenda mu msewu, chifukwa nkhani ndi msewu sichipembedzo chanu, sikutsogozedwa ndi abusa akuri ayi, koma nkhani nchoti kodi uli mu msewu kapena ayi, uli mu njira kapena tikamanena za njira tikukamba Yesu. Chipembedzo chilichonse ngati chikupembedza Yesu chili mu msewu, and msewu umenewo ngopita kumwamba. Koma ngati anthu akupemphera minus Jesus ali mtchire, ndimati ndilisekwerere tulukani moni mtchiremo. Kukumana pamalo kupembedza kunyoza Yesu ndi mtchire, kukumana pamalo kupembedza Yesu palibe, muli mtchire, muli mmapiri, muli mmapanga. Ambiri ndikunena nawo pano ali mmapanga mdzobayabaya, ali mu mtchire mofulala, ndimati lisekwerere chokako ufurika. Birifa mtchire muli dzoluma, ndinenepo era pano mtchire anthu amalumidwa, mtchire muli njoka, mtchire muli dzobaya, mtchire muli maenje, mtchire muli miyala. Ambiri oyenda mtchire amavulala, ambiri oyenda mtchire amaonongeka, ambiri oyenda mtchire amalumidwa ndi mavu, ambiri oyenda mtchire zovala zawo zimakhadzuka kung'ambika. Ndimati lisekwerere chokamo, choka mtchire bwera munjira, choka mtchire bwera munjira, njira yenda Jesus. Choka mtchire bwera munjira yopita kumwamba, njira yenda Yesu. Mwana Mulungu ndimati ndinene njira yopita kumwamba yachita kulembedwa Jesus highway, Jesus highway. Chokani kunjira zakumandazo, ngati chidwi chanu njala yanu njofuna kumwamba, chokani kunjira izo zopita kunsika. Njira za malonda basi, njira zongofuna kulemera pamene palibepo Yesu, njira zongofuna kuononga mabanja, njira zongofuna kutsuka. Ndimati lisekwerere chokako bwera ku Jesus highway, Jesus highway, Jesus highway. Ndimafuna ndinene pano poyera na Mulungu, ngati chidwi chanu njala yanu chokhumba chanu ni paradiso, chokani njira zonse zimene muli mubwere mu Jesus highway. Haleluya. Ndimati ndiyerekeze muli Longwe, ndiye mukufuna kupita kunzuzu, ndiye mwakwera basi imene ikupita ku Blantyre. Basi yopita Blantyre ikangoyamba muli Longwe kunyamuka, imabwera iyo idusayo pa 6 miles, iyo idusayo basi bwera iyo na Thenje, idusa basi mpaka na Ndedza, basi kubwera abe mpaka na Munchewu, iyo idusayo mpaka na Baraka, kuti mudzera kuti kuzalawa kapena Zomba. Iyo idusayo basi birifa mukadzera ya Zombayi mudusa kuchoka Baraka mpaka na mudzafika Machinga. Iyo idusa basi mpaka na mudzafika Zomba birifa, ndiye kuti nzuzu simumpeza. Mudzayona basi kuthamanga kwambiri mpaka na ku Blantyre. Ngati ulendo wanu ngwa kunzuzu koma mwakwera ya Blantyre, tamvera sukafika kunzuzu chifukwa choti wasochera. Basi mwakwerayi ya Blantyre ikathamangabe basi ngati sima Blantyre iyamba tsetsereka ikulowa kumunsi kuchikwawa, ikafika pa chikwawa iyo ipitilira mpaka nedzalowa mu Nsanje, ikafika mu Nsanje ipitilira idzalowa Mozambiki, ikangolowa Mozambiki ndiye kupita Villanova, iyo ipitayo Mutalala mpaka na ikupita endi kumene kukulibeko nzuzu. Ngati mukufuna mukafike ku nzuzu, sinthani basi, sithani imene yalosa Blantyre imene ipita ku Nsanje, mukwere ine imene ikuyang'ana ku nzuzu. Koma ambiri dziko langa sochera akufuna kumwamba, akufuna ku nzuzu, koma asongola ya Blantyre olo basi thamange bwanji kumene ku nzuzu simumpeza. Mundimva imene mwakwerayo njira imeneyo iupita kuti amasonkhana pa chipembedzo, amavala zoyera zokha, koma njira imeneyo njira yayo yalembedwa ku midima,
yalembedwa kumidima lodi simukafika mparadiso. Mundimvaka, simukafika mparadiso muchedwa naso. Muchedwa naso ayi ifeta kwera iyamira kumane muchedwa naso. Ayi feta kwera yodzoziswa muchedwa naso nimati ndinene poera pano yopita kumwamba yalembedwa Jesus highway. Ndimati muonetsetse dzikwangwani dza msewu wanu kodi dzikunena za Jesus highway. Basi mwakwerayo chipembedzo mulicho Yesu akumulemekeza. Minister imene muliyo kodi mantamanda Yesu mudzapeza minister inangotamanda munthu basi. Umbupembedza munthu ena kupembedza mbona amangolambira mbona basi mulungu wa mbuyawo. Ena mudzapeza kupembedza mulungu wa ifenso. Ena mudzapeza kupembedza mwezi. Ena mudzapeza kupembedza miyala. Ena mudzapeza kupembedza mitengo dzosema adzika m'manyumba mwawo. Ena mudzapeza ndi mulungu dzosema ndimati lise khwelere ngati ulendo ngwa kumwamba tamvera kwera songola ya Jesus highway. Mwana mulungu mafuna ndinene ambiri onongeka chifukwa chokuyenda ntchire. Ndikunena ndi ambiri amene pano ali ntchire, ali cholowa wina akuyenda penda abayika bakulira ena ulira ndimati ndinene kupembedza upanga vigololo ndi ntchire. Kupembedza ukuchita chinyengo ndi ntchire. Kupembedza usakulemekeza mamuna ndi ntchire. Kulemekeza mulungu kupemphera mulungu ukuchita uchimo ndiye kuti uli ntchire. Ndimati ndinene ntchire ndi ntchire. Mumavulala olo mukunjoya lero mmawa tidzamva mukulira. Ntchire ndi ntchire mubayidwa. Ena tidzangumva phi mwapunthwa. Ena tidzangumva thi mwagwamo. Ena tidzangumva mayo yanjiluma njoka. Tamvera njoka zili ntchiremo zamampa. Njoka za songo zili ntchire. Ntchiremo muli mavu ambiri kunkhope konseku kwatha kutupa. Ambiri matrauza athang'ambika. Ambiri masketi yawo athakandika. Waye ntchire. Angati mwakandakanda zintchito zanu. Angati mwaononga mautumiki anu ntchire. Kupembedza kwanji kogona na ntchire. Kupembedza kwanji koluma na ntchire. Kupembedza kwanji kochita phada ntchire. Ndimati nchenjese bwerani mu Jesus highway. Bwerani mu Jesus highway. Yesu akuri palibe munthu amene adzabwarane ngati sadzera mwa ine. Pakuti ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Ine Yesu ndine njira, choonadi ndi moyo. Ofuna kumwamba ayende mwa ine. Ofuna kumwamba amvere ine. Ofuna kumwamba atsate ine. Ofuna kumwamba adzinena ngati ine, adzichita ngati ine. Ofuna kumwamba alemekeze mawu anga. Ofuna kumwamba achite chifuniro cha Atate. Ofuna kumwamba achite izi. Yesu anena kuti ineyo ndiye njirayo. Haleluya. Ndili ndi funso. Ineyo ndili ndi funso ndinu. Muli njira iri. Muli njira iri yakumunda. Muganiza kuti njira yakumunda mukafika kumwamba. Njira imene. Njira imene. Ira kuoneka kukula mtima kudzichepesa palibe. Kuti njira imamuonesa uyu njira imene iyi ali uyu. Isha kumwamba. Opita kumwamba amadzichepesa. Opita kumwamba amakondana. Opita kumwamba amadzipereka. Opita kumwamba amadziwa chimene akuchita. Dziko langa ambiri ononga mabanja awo chifukwa choyenda ntchire. Biliva ndimafuna ndinene. Kwathu kuno kunsanje kuli dzoba ya dzina amati minga ya chani ntcheso. Dzimakakamira kwambiri pansi pa parapara. Olora vala nsapato minga imene imakukakamira. Minga imene munthu amene ayenda ntchire amayibweresa mmudzi. Ndala wina adayenda ntchire uzungulira akankaranimo ndiye minga idabaya parapara yake pansi pasiti pasi. Ndiye ukamabwera mmudzi ukamafuna kuti ulowe nyumba sulowa ndi parapara ende umakuntha parapara ija kumenyesa pa domati pa. Ndiye ziminga zonse zimene wadziponda ntchire zija zimatsalira pa domati paja.
timodzi mwana Mulungu zimakhala zili pa khomo paja. Iwo kamalowa mkati muja umayivula parapara ndikulowa nyumba, koma panja utakuntha modzobaya. Mayi ndi ana akamatuluka nyumbamo kuti apite panja amakaponda pa domati kapena pa khonde paja. Mwatsoka amadzaka uponda munga uja chobaya chija pa mwana ayamba kuyenda mwatsimphina. Ndabayidwa, munga wandibaya, ndabayidwa, waya ndibaya. Mkazi kutulukaso naye kuponda, mwendo wanga ndabayidwa. Tamverani, sikuti mwanayi ndi mkazi adali mtchire, koma amene adali mtchire ndi madala. Koma kumene atabwera kumeneko abweresa zobaya. Popukuta pa domati, pokuntha sitipasi yawo pa khonde lawo, adasiyapo minga, adasiyapo zobaya. Endi zotsatira ana nyumba osayenda adabayidwa ndi zobaya zimene madala adabweresa mtchire. Ndikunena pano banja lina likulira, banja labayidwa, mwana kuyenda motsikama, mwana akuyenda penda, mwana akutsimphina, mayi akutsimphina, misozi lipatsaya pa mayi. Ndabayidwa, abweresa zobaya ndi madala. Ana onse akulira zimene madala atenga mtchire. Mkazi akulira zimene bambo atenga mtchire. Adali mtchire madala abweresa zobaya. Mkazi akudwala abweresa ni madala mtchire. Ana onse asafala abweresa mavuto ni madala mtchire. Akubaya nayo ana mpira kufutika zoyamba makolo. Ndikunena ndi abambo angati undivomeresa abusa. Banja langa ndidaidiwa sika ndine, ndidali mtchire ndidabweresa zinthu. Pano mkazi wanga matenda, anangaso matenda. Ine wina ndi mzimayi amene dali mtchire, zotsatira zake adakadzipalamula kudzabweresa zobaya panja pa nyumba yawo. Mamuna wawo abayidwa, ananso abayidwa. Ndinena pano akuyenda anthu motsimphina, misozi akulira wana. Ana bayidwa. Ana dali mudzi koma dadi awo abweresa zobaya. Ana dali bwinobwino koma mayi awo abweresa zobaya. Ana dali bwinobwino koma bambo awo. Mayi wakhazikika koma mamuna aja adabweresa zobaya. Pano banja lonse misozi. Samalani ndi mtchire. Ndikunena ndi angati amene ali mtchirebe amaoneka ngati akunjoya ni mati ndinene. Mukamabwera mubweresa zobaya zimene akazanu adzadandaule. Mukuoneka ngati mukunjoya njoka mukumana nayo konko ikugogodani, ikulikitani, ikubabadani. Mukuoneka ngati mukunjoya musamale kuli mayenje tidzamva phi magwera mbuna. Bwanji ndikuyitanireni munjira, bwerani munjira. Bwerani mu Jesus highway. Bwerani mu Jesus highway. Waenda njira mulibemo zobaya. Njira mulibemo zobaya, misomali mulibe. Njira mulibemo zobaya baya kusitipasi ai. Yendani munjira. Njira yoni ndani Jesus highway. Ndiyitanire inu amene muli njira zakumanda, chokani zakumandaso. Bwerani mu Jesus highway. Inu amene muli njira zakumunda, chokani kumundako. Bwerani mu njira yakumwambai, Jesus highway. Inu amene mwasongola, inu amene mwasongola iyo yakumadzi, iyo yopita kunsikayo, chokako kumeneko, chokako. Teni tiyendei Jesus highway. Mchipinda cha pamwamba Yesu akuti mukafuna kupita kumwamba muyendeyo. Inayo ndiye njira. Nimati ndifunse kuti chipembedzo chanu chimamulambira Yesu. Mukamakumana mumamvapo Yesu, amanena za Yesu. Ndi chipembedzo chonsecho kuyamba mpaka utsiza mangonyoza Yesu kunyoza. Yesu amene jodali wadziwanda nde mupita kuti ngati mukunyoza Yesu mupita kuti. Chifukwa ngati Yesu palibe kumwamba iwalani. Ngati Yesu simumtamanda kumwamba iwalani. Ngati Yesu simukhulupirira kumwamba iwalani. Ndimati ndinene musamwalire, musadabwere munjira. Jesus highway. Jesus highway.
choka nuko bwerani mu Jesus highway. Choka ni nchiremo bwerani mu Jesus highway. Mapirimo rachoka ni moni bwerani mu Jesus highway. Mulumana konko mava kulumani ampira kumva kuyabwa akumana ndi chitetse nchire. Ampira kulira abaidwa. Ampiri zovala zawo zatakadzuka nchire. Ampiri mausiwa nchire. Ampiri mabusiness zawo onongeka nchire. Ndalama zidatha kugonana ndi anthu nchire. Ampiri adali ndi kanthu kale pano ali tetete nchire. Ampiri ndi dzina la kale koma pano zidaonongeka nchire. Mumatha ndalama nchire. Mumasaukitsa nchire. Mumabweresa usiwa nchire. Mumavulalisa nchire. Nimati mkuchenjeze bwera Jesus highway. Bwera Jesus highway. Yesu akuri ine ndine njira choonadi ndi moyo. Palibe munthu angafike kwa Atate ngati sadzera mwa ine. Mwana Mulungu, Yesu ndi njira ipita kumwamba. Bwanji mubwera njira imene mutachoka nchire mutipemphere. Atate, mwana wanu uyu nthandizeni achoke mu nchire uyu. Achoke mu nchire. Achoke mu nchire asanalumidwe. Asadarenge dzobaya baya. Uyu asadagwa asadapundwe. Asadakumane ndi njoka. Mkomeni mtima wina uyo ndi njoka ya muluma kale. Wina uyo kuphazi kwa changwenda motsimpina sidzili bwino. Thandizeni Ambuye asafere konko adzafike mu Jesus highway. Mdzina la Yesu tapemphera maso dalirani. Oyera mtima ndiyankhe kuti amen and amen.